Saya nggak dengar. MC masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiru wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la haula wa la quwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-ayah amma ba'du. Hadratil kiram alim ulama yang kami taati, yang kami muliakan, Al-Mukarramah Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad. Recording in progress. Kepada yang terhormat Bapak GM, yang kami hormati Ibu Rizky Abdullah,
Yang kami hormati rekan-rekan Nasider PMI Muslimah Singapura. Tiada kalimat yang terindah yang patut kita ucapkan malam ini, melainkan setinggi-tinggi arti puji, sedalam-dalam rasa syukur atas segala limpahan rahmat. Sehingga kita ditakdirkan bertemu kembali dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Dalam acara kajian rutin bulanan dalam rangka Halal Bihalal 1 Syawal 1442 Hijriah 2021 Masehi dengan mengambil tema melalui silaturahmi kita kuatkan ikatan persaudaraan. Semoga niat kita yang baik ini bersilaturahmi walaupun secara virtual dicatat oleh Allah sebagai amalan yang soleh solihah. Amin amin ya robbal alamin. Tak lupa pula solawat dan salam semoga tetap tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad SAW berserta keluarganya dan sahabatnya. Karena beliaulah pemimpin revolusi umat yang menyempurnakan umat dari akhlakul sayyi'ah menuju akhlakul karimah, yang membawa berita gembira yaitu surga dan berita duka yaitu neraka, sehingga kita tahu mana barang yang hak dan mana barang yang batil. Itulah pancaran sinar terang ad-dinul Islam, agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin yang saya hormati, sebulan kita telah menjalankan kewajiban sebagai seorang muslim, yaitu melaksanakan puasa di bulan Ramadan dan dilanjutkan dengan rukun Islam yang ketiga, yaitu membayar zakat. Semoga atas amal ibadah kita di bulan Ramadan yang baru saja berlalu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi balasan pahala yang berlipat ganda. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang saya hormati, saya sebagai pemandu acara pada malam ini mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Baiklah, saya akan membacakan beberapa susunan mata acara malam ini. Adapun acara malam ini adalah sebagai berikut. Pertama, pembukaan. Yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Bustanun Nisa. Dilanjutkan dengan sari tilawah oleh Miss Az-Zikra. Menginjak acara yang ketiga, yaitu tausiah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarramah Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad. Dilanjutkan dengan acara yang keempat, yaitu lantunan sholawat Nabi yang akan dibawakan oleh tim Jami'ah. Acara yang kelima yaitu penutup. Sebelum acara dimulai, marilah kita buka acara ini dengan pembacaan Ummul Quran Suratul Fatihah. Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sya'un lillahi laumul al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih atas bacaan Al-Fatihahnya tadi. Semoga acara kita malam ini dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Acara yang kedua yaitu pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an dan sari tilawah. Sebelum ayat-ayat suci Al-Qur'an dilantunkan, Allah berfirman dalam surat Al-A'raf ayat 204.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'ulah wa ansitu la'allakum turhamun. Yang artinya, apabila Al-Qur'an itu dibacakan, dengarkan dan diamlah supaya kamu mendapat rahmat. Kepada sahabat yang bertugas, saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك. Allah. قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Allah. هم لا يشعرون. Allah. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah. إنما أمره إذا أراد شيئا. Allah. إنما أمره Allah. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah. وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. الله. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Allahul Azim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk.
dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan istri Fir'aun berkata, dia adalah penyejuk mata hati bagi diriku dan bagimu. Janganlah kamu membunuhnya. Mudah-mudahan dia bermanfaat kepada kita, atau kita ambil dia menjadi anak. Sedang mereka tidak mengetahui. Maha besar Allah. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya keadaannya apabila dia menghendaki sesuatu, hanya berkata kepadanya, jadilah, maka terjadilah. Maka Maha Suci Allah yang di tangannya kekuasaan atas segala sesuatu, dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Maha besar Allah dengan segala firman-Nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul Azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Demikianlah tadi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang telah dilantunkan. Semoga dapat mengobati hati kita yang sedang gundah gulana, serta mendapat pahala bagi yang membaca dan yang mendengarkan pada umumnya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Acara yang ketiga yaitu acara inti yang telah dinanti-nantikan bersama, yaitu tausiah beserta doanya yang akan disampaikan oleh Al-Mukarramah Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad dengan tema melalui silaturahmi kita kuatkan persaudaraan. Hadirin sekalian, marilah kita simak dengan seksama apa yang hendak beliau sampaikan kepada kita malam ini. Kepada rekan PMI SG yang dimanapun Anda berada yang belum bisa bergabung di Zoom malam ini, silahkan menyimak pada tayangan Facebook Live Sri Kandi PMI SG. Kepada Al-Mukarramah Ibu Hajah Tuti Alawiyah Ahmad, kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Syukran jazilan kepada panitia PNE SG, juga teman-teman yang hadir di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya buat semuanya. Selamat Hari Raya juga. Selamat Hari Raya virtual ya. InsyaAllah malam ini kita akan berbincang mengikut topik yang telah diberikan kepada saya, iaitu melalui silaturahmi kita kuatkan persaudaraan. Alhamdulillah, walaupun tak dapat bertemu siapa secara jasmani, tapi kita dapat berjumpa juga dan Allah beri peluang untuk berjumpa di sini di virtual, iaitu di Zoom. Terima kasih semua yang menjemput saya dan sama-sama kita dapat berkongsi mungkin sedikit sebanyak ilmu pada malam ini, insya-Allah. Jadi mudah-mudahan Allah tambahkan keberkatan pada malam ini, dan setiap yang hadir pada malam ini mudah-mudahan malaikat semua datang dan mencatat kebaikan-kebaikan dan ia menjadi timbangan yang berat di akhirat nanti.
Jadi kita akan masuk kepada topik kita, melalui silaturahmi kita kuatkan persaudaraan antara kita. Jadi memang kadang-kadang banyak terjadi salah pengenalan mengenai istilah silaturahmi itu. Jadi sila iaitu perhubungan, rahmi itu adalah kasih sayang. Di tengah-tengah kita sebagaimana yang dimaksudkan dalam hadis-hadis, yang tepat adalah menjalin tali silaturahmi adalah istilah khusus untuk berkunjung kepada orang tua kita, saudara kita ataupun kerabat, orang yang dekat. Jadi bukanlah istilah umum untuk mengunjungi orang-orang yang soleh, teman atau tetangga, sehingga ini maksud silaturahmi sebenarnya ini akan memperpanjangkan umur, adalah untuk maksud berkunjung yang utama-utama adalah kedua orang tua kita dan kerabat kita. Jadi Ibnu Hajar di dalam hadis Rasulullah SAW ada menjelaskan bahawa silaturahmi dimaksudkan adalah untuk kerabat, iaitu dengan kerabat yang dekat, iaitu yang punya hubungan nasab, baik saling mewarisi ataupun tidak. Begitu pula masih ada hubungan mahram ataupun tidak, itulah makna yang tepat. Jadi silaturahmi ni kalau kita boleh ambil daripada sudut pandang yang kita faham adalah sesama Muslim, sesama mukmin, dan yang paling penting adalah silaturahmi antara kedua ibu bapa kita, mungkin orang-orang tua yang dari kerabat kita seperti pakcik kita, paman kita, makcik kita, bibi kita, ataupun anak-anak saudara, ponakan-ponakan yang ada talian nasab ataupun talian nasab yang jauh, itu lebih diutamakan. Tetapi sekiranya kita berjauhan daripada mereka, tidak salah juga untuk melakukan silaturahmi, iaitu pertalian kasih dan sayang sesama mukmin. Kalau bolehnya yang sama-sama jenis, sebaiknya itu yang lebih sangat diutamakan dalam Islam. Jadi agama ini, iaitu agama Islam, terlahir sebagai agama kemanusiaan. So humanity, iaitu agama kemanusiaan. Jadi agama Islam kita betul-betul meletakkan sendi-sendi hubungan sesama dengan begitu serasi dan harmoni dalam Al-Quran. Jadi banyak kita melihat dalam ayat-ayat Al-Quran itu banyak yang mendorong ataupun yang menggalakkan untuk kita selalu menyambung kasih sayang antara kita, terutama kedua orang tua dan juga kerabat. Kerabat. Jadi berulang kali kata-kata silah iaitu sambung menyambung. Ar-Rahim iaitu kasih sayang, berulang-ulang kali dalam Al-Quran untuk mengingatkan kita semua bahawa menyambung kasih sayang itu terhadap saudara, keluarga yang dekat, keluarga yang jauh, teman, kerabat sangat penting. Jadi bukan hanya ingin memperbanyak kawan, namun menyambung ikatan ini adalah pesan sosial yang langsung disebutkan dan diperintahkan dalam Al-Quran. Jadi insya-Allah kita akan bahaskan ayat-ayat yang mana yang kalau kita katakan bahasa moden sekarang tagging ataupun di tag. Di mana dalam Al-Quran itu ada kalimah silah, itulah yang menunjukkan tentang silaturahmi ataupun sambung menyambung kasih dan sayang. Antara surah yang Allah sebutkan adalah dalam surah Ar-Ra'd yang membawa maksud dan orang-orang yang menghubungkan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan dan mereka takut kepada Tuhannya dan takut kepada hisab yang baik. Jadi dalam ayat ini Allah memerintahkan untuk kita tidak merenggang. Allah memerintahkan kita untuk tidak berpecah belah. Allah memerintahkan kita untuk saling sambung menyambung tali persaudaraan, saling kenal mengenal dan saling berkasih sayang antara satu dengan yang lain. Jadi dalam surah Ar-Ra'd ini sejalan dan masih terkait dengan ayat yang sebelumnya iaitu surah Ar-Ra'd ayat 19 dan sehingga ayat 20 mengenai deskripsi orang-orang yang bersifat ulil albab ataupun ulul albab yang memiliki beberapa sifat. Yang pertama, ulul albab ini memenuhi janji ketika mereka berjanji sesama. Kedua, mereka tidak merosak perjanjian yang sudah disepakati.
Ulil albab juga antara sifatnya adalah yang disifati pada ayat di atas, iaitu orang-orang yang sentiasa menghubungkan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan. Yang bermaksud di sini adalah hubungan kekerabatan. Yang paling penting adalah hubungan keluarga sesama saudara. Dan ciri terakhir iaitu keempat, sifat ulil albab ini adalah mereka yang takut kepada Allah akan perhitungan amalan mereka yang buruk di hari kiamat. Jadi kalau kita ingin menyifatkan ulil albab ini adalah golongan orang-orang yang mempunyai inti dalam dirinya, iaitu yang menggunakan akal dan hatinya untuk mengikut perintah Allah dan melaksanakan apa-apa saja yang Allah redai. Jadi albab ini adalah kata jamak ataupun kata plural, dan daripada kata satunya adalah kalimah lubun. Lubun ini adalah inti. Contohnya kalau kita beli kacang, ada kulit kan di luarnya, intinya itu kacangnya itu sendiri, itu dinamakan lub. Jadi dalam badan manusia ini, lubnya, sari intinya itu adalah hati dan juga akal kita. Jadi siapa-siapa sahaja yang dapat memenuhi perjanjian yang sudah dilakukan, melaksanakan perjanjian yang dia telah janjikan, kemudian dapat melakukan silaturahmi, mereka ini telah disifatkan oleh Allah sebagai ulul albab. Dia bukan Ahmad Albab. Pernah tengok cerita Piramli Ahmad Albab? Jadi kalimahnya tu albab juga, tapi albab itu daripada kata babun, iaitu pintu. Tapi ulil albab golongan orang-orang yang mempunyai inti, iaitu mempunyai manfaat. Itu yang dinamakan ulil albab. Jadi moga-moga setelah kita pelajari daripada ilmu ini pada malam ini, mudah-mudahan kita juga tergolong yang Allah memberi nama sebagai ulil albab ataupun ulil albab. Jadi beberapa sifat kebaikan yang dimiliki pribadi ulil albab tersebut, menurut Ibnu Katsir, Imam Ibnu Katsir ini adalah seorang ulama, salah satu ulama yang membuat ataupun menulis kitab tafsir, iaitu tafsir azim, tafsir Al-Quran Azim, ataupun lebih dikenali sebagai tafsir Ibnu Katsir. Jadi menurut Ibnu Katsir, ulil albab itu menjadi pembeza dengan sifat orang-orang yang fasik. Jadi orang-orang fasik itu adalah orang-orang yang selalu melakukan dosa ataupun perkara-perkara yang Allah tidak perintahkan ataupun perkara-perkara Allah yang Allah larang. Mereka itu adalah golongan fasik. Jadi lawan kepada ulil albab itu adalah fasik. Ada disebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 27. Yang berbicara tentang sebaliknya, iaitu mereka yang pertama melanggar perjanjian Allah ini dinamakan fasik. Sesudah perjanjian itu sudah teguh. Kedua, orang-orang fasik ini memutuskan apa yang Allah perintahkan untuk dihubungkan. Dan yang ketiga, mereka membuat kerusakan di muka bumi. Jadi, keterbalikan daripada ulil albab, mereka sangat menjaga apa yang Allah perintahkan, sedangkan orang fasik itu mereka mengingkari apa yang Allah perintahkan. Jadi di sini ada saya masukkan iaitu surah An-Nisa daripada ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Surah An-Nisa ayat 1 ada dalamnya kalimah al-arham, iaitu daripada word arham, iaitu berkasih sayang. Jadi dia membawa maksud, hai sekalian manusia, bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu. Jadi Tuhan yang mana? Tuhan yang menciptakan kita itu siapa? Adalah Allah. Jadi bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan kamu daripada seorang diri, dan daripadanya Allah menciptakan isterinya, dan daripada kedua suami dan isteri tadi Allah membiakkan laki-laki dan perempuan yang banyak. Dan bertakwalah kepada Allah yang dengan mempergunakan namanya kamu saling meminta satu sama lain.
Maknanya manusia ini memerlukan each other. Manusia ini memerlukan antara satu dengan yang lain. Memang itulah tujuan Allah menciptakan kita, saling memberi manfaat. Dan peliharalah hubungan silaturahim. Sesungguhnya Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu. Jadi Allah selalu menjaga dan mengawasi kamu di sini. Jadi haruslah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Kita nampak ayat Quran dia kata alif batasa. Baik. Jadi kita masuk yang seterusnya. Kemudian dalam surah Al-Anfal dalam ayat 75 ada Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum faulaika minkum wa ulul arhami ba'duhum ula bi ba'din fi kitabillah innallaha bikulli syai'in alim. Yang membawa maksud dan orang-orang yang beriman sesudah itu kemudian mereka berhijrah serta berjihad bersamamu, maka orang-orang itu termasuk golongan kamu juga. Orang-orang yang mempunyai hubungan qarabah itu sebahagiannya lebih berhak terhadap sesamanya daripada yang bukan qarabah di dalam kitab Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Jadi kalau kita lihat dalam ayat ini, Allah sangat-sangat menekankan untuk kita menjaga kasih dan sayang kita antara yang paling dekat, iaitu keluarga kita, baik yang keluarga paling dekat, ibu bapa, juga adik-beradik dan juga anak-anak kita. Kemudian keluarga yang lebih jauh, setelah itu lebih diutamakan, barulah kita bersilaturahmi kepada orang-orang yang di luar daripada keluarga kita. Kemudian dalam ayat yang lain yang meletakkan dalam word silah ataupun rahmi di sini adalah surah Ar-Ra'd yang tadi kita sudah bincangkan, iaitu ayat 21. Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim walladzina yasiluna ma amarallahu bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Dan orang-orang yang menghubungkan apa-apa yang Allah perintahkan supaya dihubungkan dan mereka takut kepada Tuhannya dan takut kepada hisab yang buruk. Jadi ini adalah sifat golongan ulil al-albab. Kemudian dalam ayat 25 surah Ar-Ra'd juga Allah menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Na'udzubillah. Jadi orang-orang yang merosak janji Allah setelah diikrarkan dengan teguh dan memutuskan apa-apa yang Allah perintahkan untuk dihubungkan ataupun disambungkan tetapi mereka putuskan dan mengadakan kerosakan di muka bumi ini, orang-orang itulah yang memperolehi kutukan. Kutukan laknah, maknanya tidak ada kebaikan yang mereka dapat di dunia dan di akhirat, dan bagi mereka tempat kediaman yang buruk iaitu neraka jahannam. Na'udzubillah. Jadi sejatinya kalau kita lihat Al-Quran sebenarnya tidak memberikan bentuk yang spesifik terhadap silaturahmi itu sendiri seperti apa. Setiap manusia ataupun diperbolehkan menyambung tali kasih sayang dengan beragam cara sesuai dengan kesanggupan dan kemampuannya. Jadi kita harus bersyukur dengan teknologi seperti Zoom ini mampu kita pilih menjadi alternatif untuk mendekatkan hubungan yang telah berjarak dan mendekatkan kembali hubungan yang sempat merenggang. Jadi sangat-sangat bersyukur dengan teknologi, walaupun kita tak dapat bersua muka, tidak bertentang mata, tapi kita dapat bertemu di dunia maya ataupun virtual. Jadi dengan demikian, silaturahmi via media sosial ini menjadi pilihan terbaik di masa pandemik ini.
Jadi bentuk lainnya kita juga mampu saling mengirim makanan, boleh Grab Food, Panda Food mengirim-ngirim makanan, hadiah-hadiah sederhana dan yang lain sebagainya. Namun jika belum mampu dalam bentuk materi, daripada material, tentu kita masih lagi boleh memberikan hadiah terbaik iaitu berupa doa. Jadi doa agar saudara, kerabat, teman sejabat yang jauh selalu dalam kondisi sihat, zahir dan batin serta dalam penjagaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi insya-Allah, kita melihat dalam perihal keutamaan silaturahmi itu seperti apa. Dan kita akan tambahkan dengan pemahaman yang selama ini keliru tentang makna silaturahmi kerana mungkin daripada salah pendapat akhirnya jadi salah faham dengan hadis yang menyatakan bahawa silaturahmi ini akan memperpanjang umur. Jadi siapa yang ingin umurnya panjang, kan? Kalau teman-teman yang bersebut kan menjadi panjang umurnya kan, jadi sebenarnya barakah fil umur, maknanya keberkatan dalam umurnya, dapat melakukan amal soleh, dapat melakukan kebajikan, dapat meraih pahala, dapat mengumpulkan pahala supaya dapat diredeem ataupun dapat digantikan dengan tempat yang paling baik di syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita simak ulasan bagaimana dalam hadis Nabi pula. Jadi tadi kita bahaskan daripada sudut pandang Al-Quranul Karim, sekarang kita tengok daripada sudut hadis Nabawi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam hadis Rasulullah daripada Abu Ayyub Al-Ansari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang amalan yang dapat memasukkan ke dalam syurga. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa tuqimus shalah wa tu'tiz zakah wa tasilur rahmi. Jadi Rasulullah menjawab jadi sahabat itu bertanya apakah amalan yang dapat memasukkan kita ke dalam syurga? Ada beberapa, iaitu sembahlah Allah dan jangan syirik. Jangan mempersekutukan Allah. Janganlah berbuat syirik kepada Allah. Setelah itu dirikanlah solat, tunaikanlah zakat dan jalinkan tali silaturahmi dengan orang tua yang pertama, kemudian dengan kerabat, barulah dengan saudara semuslim kita. Ini adalah hadis riwayat Bukhari nombor 598. Kemudian dalam hadis yang lain ada Rasulullah menyebutkan di sini, ما من ذنب أجدر وأن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم. Tidak ada dosa yang lebih pantas untuk disegerakan balasannya bagi para pelakunya di dunia ini yang akan disimpan untuknya di akhirat daripada perbuatan melampaui batas, iaitu menzalimi sesama sendiri dan yang memutuskan silaturahmi terutama terhadap kedua orang tua dan juga kerabat. Hadis ini adalah riwayat Abu Dawud dan Tirmizi juga Ibnu Majah. Dalam hadis yang lain ada Rasulullah menyebutkan laisal wasilu bil mukafi walakinnal wasilu alladhi idza qata'at rahimuhu wasalah. Seseorang yang menyambung silaturahmi sebenarnya bukanlah seseorang yang membalas kebaikan orang itu dengan kebaikan yang semisalnya. Akan tetapi orang yang menyambung silaturahmi bermaksud di sini adalah orang yang berusaha kembali menyambung silaturahmi setelah sebelumnya diputuskan oleh pihak. Di sini kita melihat bahawa silaturahmi ini tidak hanya say hi, bye bye, tapi ketika diputuskan tali persaudaraan itu, namun kita sebagai ulil albab itu yang selalu ingin menyambungkan kembali silaturahmi. Jadi kalau kita faham makna ini, maknanya tidak ada istilah boycott seseorang itu ataupun menyampai, kalau dalam bahasa Singaporenya menyampai, benci,
tidak ada. Jadi untuk orang yang ulil albab, dia banyak mendoakan saudara sesama muslimnya itu dan selalu ingin menyambung silaturahmi. Nanti kita akan bincangkan bagaimana kalau sekiranya seseorang itu selalu suka untuk memutuskan silaturahmi, tapi malah kita lebih senang kalau kita selalu bersilaturahmi, tapi dia ni tidak suka. Jadi dalam riwayat yang lain ada pernah terjadi kepada salah seorang sahabat ini, maka dia pernah berjumpa dengan Rasulullah SAW. Maka dia bertanya, ya Rasulullah, saya ini memiliki kerabah, iaitu saudara terdekat mungkin daripada kalangan sebelah bapa, mama ataupun bapa, kerabatnya. Saya menyambungkan hubungan kekeluargaan dengan mereka, tetapi mereka memutuskan. Saya suka untuk selalu bersilaturahmi, jumpa, mungkin memberi hadiah, kalau masak mungkin beri sedikit, dikongsikan. Jadi saya berbuat baik kepada mereka, wahai Rasulullah. Tetapi mereka berbuat buruk pada saya. Saya selalu bersikap santun, tetapi mereka bersikap macam buat bodoh kepada saya. Maka Rasulullah bersabda, jika apa yang kamu katakan itu benar, maknanya apa yang kamu lakukan dan kamu ceritakan kepadaku adalah situasi yang seperti ini. Jadi orang yang memutuskan silaturahmi ini, mereka seolah-olah sedang kehausan. Lalu kamu tuangkan air ke mulut mereka tiada henti. Maknanya mereka sangat haus, kamu tetap memberi air, tetap memberi air, tetap memberi air. Selama kamu berbuat demikian kepada mereka, pertolongan Allah sentiasa bersama. Jadi hadis riwayat ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Masya Allah. Kemudian dalam riwayat yang lain, ada yang menyebutkan Allah menjanjikan pertolongan bagi siapa saja hamba-Nya yang sudah berupaya menyatukan ikatan yang sempat rosak, namun tidak mendapatkan respon baik daripada kerabat tersebut, sebab betapa meruginya orang yang enggan menjalinkan kasih sayang kepada sesama, yang enggan menjalinkan, yang tidak mahu mendekatkan dirinya. Sebab itu syurga sangat menjauh darinya. Jadi hal ini disampaikan dalam hadis yang lain, diriwayatkan oleh Jubair bin Mut'im bahawa Nabi SAW bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan hubungan kekeluargaan. Jadi sangat utama di sini sebenarnya silaturahmi itu adalah hubungan kekeluargaan yang dekat. Yang utama dan utama adalah kedua ibu bapa, kemudian kerabat seperti paman, bibi, tante, kemudian ponakan-ponakan, mungkin ini, atuk yang ada kan. Jadi itu yang lebih utama, barulah kita menyambung silaturahmi sesama rakan-rakan, mungkin rakan-rakan bisnes, rakan-rakan sekerja dan sebagainya. Jadi dalam hadis yang lain, man sarrahu an yubsata lahu min rizqihi wa an yusa'alahu fi atharihi falyasil rahimahu. Barang siapa yang suka dilapangkan rezekinya, pasti saya juga mahu dilapangkan rezeki daripada sudut umur, afiat jasmani, afiat rezeki anak-anak, pasangan, orang tua, kesihatan, kita mahu diafiatkan, disejahterakan kehidupan kita di dunia wal akhirah. Jadi afiat ini adalah kesejahteraan dunia wal akhirah. Maknanya kalau kita kata bahasa Indonesia ni langgeng, maknanya sejahtera sampai bila-bila, sampai lagi kata syurga, bertemu di syurga. Jadi Rasulullah mengatakan di sini, man sarrahu, siapa yang ingin dipermudahkan, siapa yang ingin disenangkan kehidupannya dalam rezekinya dan dipanjangkan umurnya, hendaklah dia menyambung silaturahmi. Jadi kalau kita tengok di sini, kenapa Rasulullah meletakkan dipanjangkan umurnya? Kerana peluang demi peluang demi peluang untuk melakukan kebaikan dan melakukan amal saleh. Mudah-mudahan itulah yang Allah pandang sebagai amalan saleh dan mendapatkan ataupun kita meraihkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ibnu Umar radhiyallahu anhu berkata, man ittaqa rabbahu wa wassil rahimahu nusi'u fi ajalihi wa thara malahu wa ahabbahu ahluhu. Barang siapa yang bertakwa kepada Tuhannya, iaitu Allah, dan menyambung silaturahmi,
Nescaya umurnya akan diperpanjang dan hartanya akan diperbanyak serta keluarganya akan mencintainya. Jadi biasanya orang yang momentumnya bersama orang lain, repornya, kita panggil rapport, maknanya ketika dia bersama orang lain, bersosial dengan orang lain sangat senang, biasanya kebanyakan mereka ini dicintai. Mungkin ada yang tidak suka, tapi banyak juga yang suka. Kerana dia sangat-sangat menjaga silaturahmi. Lebih-lebih lagi kalau sering-sering dia memberikan hadiah walaupun sekecil mana. Kan? Tahadu, tahabu. Orang yang selalu memberikan hadiah, dia akan disayang. Di dalam Islam, hubungan sosial kemanusiaan memang terkadang tidak selalu baik. Memang terjadi. Memang Allah memberikan ujian seperti itu. Kalau semua pun baik dengan kita, senanglah kehidupan kita. Ya, tapi memang Allah memberikan ujian. Memang kehidupan manusia ni ada yang baik, ada juga yang mungkin kurang kita suka. Jadi terkadang tidak selalu baik, akan selalu ada masalah. Dan mungkin kadang-kadang kesalahfahaman daripada pihak lain ataupun mungkin daripada kita sendiri yang mungkin terjadi. Namun satu hal yang harus kita yakini di sini adalah kita sebagai ulil albab ataupun orang yang faham akan perintah Allah, yang ingin melaksanakan perintah Allah, kita harus ada sikap belas kasihan. Kalau bahasa Inggerisnya adalah empathy. Ada sifat kasih, sayang, kesian, memaafkan, mendoakan. Itu maksudnya. Jadi orang-orang yang ada sikap belas kasihan, lemah lembut dan memaafkan jauh lebih mulia dan sangat dianjurkan oleh Allah. Jadi orang-orang yang ada ihsan dalam dirinya itu sangat-sangat Allah senang dan Allah akan memberikan ganjaran yang lebih lagi seperti apa yang Allah janjikan. Jadi Allah maupun Rasulullah SAW sangat menganjurkan kita ini ada sikap belas kasihan, lemah lembut dan memaafkan. Kelak akan menjadi hamba Allah yang sangat ataupun yang sentiasa Allah ganjarkan pahala syurga, namun juga ganjaran yang jauh lebih mulia. Jadi sifat ihsan ini seperti ini. Saya bagi contoh. Sekiranya ada teman yang berhutang. Pinjamlah Kak hutang untuk bulan ini. Contohnya, saya belum cukup, mungkin gaji belum masuk. Okey, kita pinjamkan. Sudah ditulis, okey, bila mau bayar? Mungkin dalam masa 6 bulan. Okey. Setelah 6 bulan itu sudah berlalu, tak dibayar-bayar. Padahal kita memang wajar untuk menuntut balik hutang yang dipinjamkan tadi. Mana wang saya sudah pinjamkan pada kamu, tapi kamu tak balik. Saya masih belum boleh lagi bayar, kakak cuba bagi lagi 6 bulan. Okey, kita bagi. Kita ihsan. Lama-lama sudah hampir setahun, 2 tahun, 3 tahun mungkin dia tak bayar-bayar. Lalu kita ada sifat ihsan kita, walaupun dalam Islam boleh tuntut hutang tadi, tapi kita ada sifat ihsan, tak apalah. Saya halalkan wang tadi, mudah-mudahan ini menjadi ganjaran saya di akhirat. Itu maksudnya ihsan di sini. Maknanya kita memaafkan, kita ada belas kasihan dan kita rasakan it's okay, no problem. Sebab rezeki itu daripada Allah dan Allah akan mungkin memberikan rezeki yang lebih baik daripada itu. Itu maksudnya ihsan di sini. Jadi dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Taala pada hari kiamat berfirman, mana orang-orang yang saling mencintai kerana keagungan itu. Maknanya orang-orang yang mencintai seseorang tu bukan kerana diri, kerana mencintai kerana Allah. I love you because of Allah. I love you because you are creation of Allah. I love you because Allah is a loving God. Maknanya saya menyayangi kamu kerana Allah tu Maha Pengasih penyayang. Saya sayang kamu kerana Allah. Jadi Allah akan bertanya, mana orang-orang yang saling mencintai antara satu dengan yang lain kerana keagunganku. Jadi pada hari ini Allah kata, aku akan naungi mereka di bawah naunganku dan tidak ada naungan yang paling baik kecuali naungan. Jadi sangat-sangat luar biasa orang yang selalu ingin menyatukan silaturahmi ataupun mengikat pertalian persaudaraan antara kita. So, kalau kita harus tetap di rumah sekarang ini waktu pandemi,
jangan membuat kita tu terkurung dan kalau kita kata antisocial. Mentang-mentang tak boleh keluar ataupun menziarahi hari raya tu hanya 2 orang, kita terkurung. Jangan jadi sampai antisocial. Jadi tetaplah kita berupaya untuk menyapa teman-teman atau saudara yang jauh meski hanya sekadar dalam media sosial, meski dalam sekadar mungkin email ataupun WhatsApp. Jadi syukur jika kita mahu mengetepikan ataupun menyisihkan rezeki untuk saling berbagi rezeki pada hari raya ini mungkin. Semoga saja kita semua nanti mendapatkan naungan daripada Allah di hari kiamat kelak. Sebab tiada naungan yang lebih aman, teduh dan penuh perlindungan dari kedahsyatan peristiwa kiamat nanti selain lindungan naungan daripada Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Amin amin ya rabbal alamin. Tapi saya ingin memberi sedikit pantun kerana tak dapat jumpa hari raya. Jadi saya akan memberikan hadiah pantun kepada teman-teman semua yang berada di Zoom malam ini. Dengarkan pantun saya. Zaman datang berganti hari. Manusia hidup di atas bumi. Pantun ini dikirim pengganti diri sebagai pengikat silaturahmi. Mari kita pergi mengaji Al-Quran setiap hari. Mari kita bersilaturahmi agar hidup makin bererti. Berbudi pekerti bagus sekali. Itu adalah ajaran Nabi kami. Bersilaturahmi itu sangat berarti menyambung hati setiap hari. Hati orang jangan disakiti, berakibat saling membenci. Dengan kita bersilaturahmi, panjang umur, murah rezeki. Selama hidup di dunia ini, jangan suka saling memusuhi. Orang yang suka silaturahmi, hubungan baik terjaga rapi. Bila nanti kita sempat ke tanah suci, berziarahlah ke makam Nabi. Bila tiada silaturahmi, komunikasi menjadi mati. Masya Allah. Jadi mungkin dengan perkongsian yang sedikit ini pada malam ini dapat manfaat dan juga diberkati Allah. Mudah-mudahan dengan cara ini Allah mengira kita sudah bersilaturahmi. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Ustazah, silakan disambung dengan doanya sekalian. Oh iya, Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala lama ashrafna fatub alaina tauba tawsil kulla habba wastur lana al-awrati wa aminir rawati waghfir li walidina rabbi wa maulidina wal ali wal ikhwani wasairil khillani wa kulli dhi mahabba aw jiratin aw suhba wal muslimina ajma' amin rabbi fasma' فضلا وجود منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih doanya. Ini ada dari admin Gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura akan menyapa kepada Ibu Ustazah Tuti Alawiyah. Kepada beliau kami persilahkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukron jazilan Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad yang sudah meluangkan masanya
hadir memenuhi undangan kami pada malam hari ini. Masya Allah. Semoga ilmu yang beliau Ustazah Tuti sampaikan berkah bermanfaat dan kita bisa menjalankan dalam keseharian. Amin. Mudah-mudahan lain waktu Ustazah bisa hadir bersama kami lagi. Insya Allah. Kami di sini dalam gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura ada 13 grup yang tergabung di dalam gabungan ini. Sejak adanya pandemi ini kami melakukan kegiatan rutinan setiap Kamis dan juga Sabtu. Kita melakukannya lewat virtual dan kami melakukannya lewat virtual Zoom yang didukung penuh oleh Sri Kandi PMI SG. Insyaallah. Dan doanya semoga kami tetap istiqomah, semangat walaupun keadaan serba terbatas dan dibatasi seperti sekarang ini. Insya Allah kami di sela kesibukan kami bekerja sebagai pekerja migran masih tetap bisa beribadah dan juga bersilaturahmi walaupun secara virtual. Insya Allah. Syukran jazilan. Kembali saya kembalikan kepada MC. Silahkan. Alhamdulillah, terima kasih kepada Ibu Ustazah Tuti Alawiyah Ahmad. Demikianlah tadi kajian-kajian ilmu yang baru saja disampaikan dengan harapan agar kita dapat mengkaji ulang apa yang sudah disampaikan tadi mengenai silaturahmi. Melalui silaturahmi ini, insya Allah kita akan dipanjangkan umurnya dan ditambah rezekinya. Dan barang siapa yang memutuskan hubungan silaturahmi kerabatnya, maka Allah akan membencinya. Kepada Ibu Rizki, saya ucapkan juga terima kasih selaku gabungan Nasider PMI Muslimah Singapura yang baru saja menyapa kepada Ibu Ustazah Alawiyah. Semoga harapan kami nanti Ibu bisa hadir kembali di sisi kami dalam memberikan ceramah-ceramahnya lagi. Terima kasih Ibu. Terima kasih banyak. Dengan mengambil ilmunya tadi, semoga kita menjadi berkah dan manfaat dalam kehidupan kita di kemudian hari, sesuai dengan apa yang diperintahkan Allah dan hadis. Untuk acara selanjutnya, yaitu sholawat Nabi. Kepada sahabat yang bertugas, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi khairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Nur Muhammad sallallahu la ilaha
illallah. Sallu alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha ونور البصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha afiyatil abdani Busra lana nilnal munazal lana wa falhana wa da'an jazawada wal bishru adhamu lana busra lana nilnal munazal lana wa falhana ya nafsu tibi bil liqa ya ainu qari ayuna hada jamalul mustafa anwaruhu lahib lana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dan terima kasih atas lantunan sholawat Nabi yang baru saja kita ikuti bersama dengan suara yang lembut nan merdu. Seakan-akan baginda Nabi ikut hadir di tengah-tengah kita. Dengan alunan selawat Nabi, semoga menambah rasa cinta kita kepada Rasulullah. Sholawat dan teruslah bersolawat. Kelak yang diharapkan adalah syafaatnya dan pada hari yaumil kiamah. Dan semoga dapatlah kiranya meminum di telaga Al-Kausarnya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Acara demi acara sudah kita lalui bersama, maka tibalah saatnya acara yang terakhir yaitu penutup. Sebelum acara ditutup, di sini saya sebagai pemandu acara dan tim yang bertugas pada malam ini mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya atas partisipasinya dalam mengikuti kajian rutin bulanan dalam rangka halal bihalal tahun ini. Dan tak lupa pula dari kami yang bertugas, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila mana ada salah kata dalam menyusun kalimat. Sesungguhnya kebenaran itu datangnya dari Allah.
dan kesalahan itu datangnya dari kami. Recording Hadirin stopped. sekalian, marilah kita tutup acara ini dengan bacaan doa penutup majelis. Subhanakallahumma rabbi hamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.